lo là phải cũng bị sen cái này tụi nó kini ăn cái chuyện là sau khi tụi sẽ thấy lo là vì kini là bạn cái là get càng khu mà kita càng fit ít lo là vì non ini là bạn số kita tiap sang ini tụi Lokho langsung sorry Lokho langsung kali non cái Diyapi Kungri Waterfall Development Committee President đó là lang phansi nili mane kardia popen kartu ifansi kimilo akhai rajasteron afansi kardi popen kartu ifansi nirilo ilan melo la sinon phot la tak la kita tangsi bajai milete ikono tang la ke akhai and the Diyapi Kungri Waterfall Development Committee ahin pen so get kang ti balong answer say kelang atum kewang jia pansi arna marni pan same hiu jume chuhang la ini chanda pulang be ho lasi alam ini cuma festival lasi ini cuma sekadar Diyapi Kungri Waterfall Development Committee Aceh Peninggal Ma. Diyapi Kungri Waterfall Development Committee Aceh Peninggal Ma. Oh, sama deh. Kedua responden dengan apa nanti tulis semalam adina bidang support kita hias. Suri dengan lokal adong konsumen kudeho. La pinidak media na chetong dona korte do anatom ma fan same nilihin pen kadam pajero lo kadam pinilitum ladak Diyapi Kungri Waterfall Development Committee ahin penilitum ladak isi donri simar sinitum la so donri nilitum Diyapi Kungri Waterfall Development Committee ahin penilitum methang masinitum kangpupon lo je labang so langsun mate da Diyapi Kungri Waterfall Development Committee atum penitum kedam tang August 7 achiklo pensinitum committee seng pano haso seng dat pen nilitum engdeng thom anitum kam claim pano so claim that pen pini an bangel nitum kichun angdeng lupusinitum chima thadam lo la so pen nilitum dak Diyapi Kungri Waterfall Development Committee pen la dak Diyapi Kungri Waterfall lo along ke pang thira phan nilitum nimithang jungjung pen ke sekai si hini tan nitum bang kipi phan nitum nia kong bang komrei la penitum jakong ave ajoine si nitum dak don ri bang nitum bipon lo la so don ri ki bi pen nitum pinia bang ke don ri kangpu ajai mexin tum deng pon lo la so ke deng pen nilitum dak kecepat thik pon do nilitum along je bat pen la kewang atum phan bang ke nilitum inul lolong pen lo la pen ihum pen en inkoi la si en pon lo la pen private la card bang ke 50 Hokkep sini tum en pon lo la sona taxi la commercial ba bang ke 100 la bang ni tum pharu si en pon la mane check ki pon da ho sangti pon la hai tum phan bang business la pen music mukha bang ke ni tum pharu si atang ka bang si ni tum en pon la committee hin pen bang ke athe la so atang ka ke en bang ke ni tum la langsung along ke pang thira phan je ni tum la hajera lo mate kam ki paklem je phan nilitum ki pipon je phan sinilitum la so nam bang ke en pono la sonak taxi la langsun kang puja bang ke nilitum according to los tame non nang ke leji la so chiklo lombang sinilitum ingpupon po hala so nang kang pu ho se nilitum kaching hon mate nilitum dak Duarbagori MSc lo mate Richard tok bi phan sinilitum chupha pon po hala so ahursi nilitum la langsun bangke ingpupon ikpo la Diyapi Kungri Waterfall Development Committee atum pensi nitum dak kipang thira side pang angton nitum klempon lapen hala suhut Richard Phan hangpo Richard tok bi pensi arideng pensi pang pupo la so langsun
nilitum labang so alang sun alang lipen impu alo poten nilitum ladak public meetings sami dopon po da ratum pengka cingki cetan ya las bahai la langsun aputhak samentum cingki cetan pon po la public meeting along si nilitum langsung along tak ane kethe geding tum nang chira pang chitu du napson dolma mate alang tum pen chira dun ji tapos na alang tak nang chitu napson do nilitum long nono mat ke nang cherabdun puabang pu bangke avelang jai arleng thi tum sami penangana tum bangke avelang stami dolo la kam ka chuklem na tum je sangti ka chupona tum mate la pini arlong ka chupon ka churoy tum hala tum bang ni tum apha nang cherabun lo la pen dak dai thor osi stami ni tum apha nang cherabun lo asanak thak si osi stami nang chithan lo ni tum nili stami nang chilangon po nang ni tum matha nang ne pusialang li stami nang nang chichagon lo la pen itum hapa nang cherabun lo la pen penangana bang pu ni tum amen bang pu eron eda la kam ka chuklem dum atum bang ke ni tum hapa nang penangana cherabun atum dola asanak taxi ni tum ka ching hon yam richard tok bis tami ni tum hapa nang chichag lo je hemso hum thom la pen la kitchen abang hum ni abang ke prabjen pen same la msc development fund apen se alang li nang smart nang kim pipon po pusi alang li nang chichak pono la pen to war bang ta la non prabjin pen jcb hum same alang li nang ahin pen nang pidun pu sang river ke thoga phan pusi alang li nang chichak no same no na mat ken alang nang pidun dela same alang li nang pidun pu pusi ning thelo na la non ke bang ji achiklo lompen same alang li nang pidun pu pusi ni tum bang ke ning chi thelo pen ni tum bir tata charji iglong la si la an na alam theke